بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون رب الغفران عما يغيرون وسبحان الله لا تصبر حين تصبحون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لأنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر ما في شيء ولا باسمه والسميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في شيء ولا باسمه والسميع العليم بسم الله الذي لا يضر ما في شيء ولا باسمه والسميع العليم اللهم إني أثبت منك بنعمة وعافية وسترك نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت منك بنعمة وعافية وسترك نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت منك بنعمة وعافية وسترك نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أثبت بشرك وشرك محمد رسولك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أثبت بشرك وشرك محمد رسولك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك اللهم إني أثبت بشرك وشرك محمد رسولك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ورسوله اللهم إني أثبت بشرك وشرك محمد رسولك وملائكتك جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسوله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي
الله العظيم لك الحمد بالمجد والأعوان وسبحانك بالمجد والطوال بسمعنا والله السميع العليم. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربنا بالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك من فجاج الخير وأعوذ بك من فجاج الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا عبدك ووليك ما صدقته. أعوذ بك من شر ما صنعت وأعوذ بك من أمرك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إلا ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك ذنبا ضعيف. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي من خلفي ويميني وعن شمالي ومن فوقي ونعوذ بحضرتك أن أغتال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تهديني وأنت تسقيني وأنت تميتني وتحييني وأنت على كل شيء قدير. أسبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم المسلم وما كان من المشركين. اللهم أسلمنا بك أمسينا بك أحيانا بك ونارك نتوكل وإليك النشور. أسبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم نسأل خير هذا اليوم ونصره ونوره وكرمته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أسأل به من نعمة أو بأحد من
الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من يعرف إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من يعرف إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يسبق الصوم إلى الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من يغضب إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مقدار باب رحمة الله علينا وفي الله صلاة وسلام دائم إلى ملك الله وعلى آله وصحبه على كل ضرر مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مقدار باب رحمة الله علينا وفي الله صلاة وسلام دائم إلى ملك الله وعلى آله وصحبه على كل ضرر مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مقدار باب رحمة الله علينا وفي الله صلاة وسلام دائم إلى ملك الله وعلى آله وصحبه على كل ضرر مرة. في كل وقت أبدا على ربي ولنا نفسي وزنة نفسي وبداية كلمة Da'i Allah Al-Habib Muhammad bin Muhammad Al-Jufri Al-Mawsad dari Hadramaut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita karunia kemuliaan yang lebih dari biasa, karena ketika kita berkumpul bergaul dengan orang mulia Allah Subhanahu wa ta'ala, catat dan anggap kita dari golongan orang-orang yang mulia. Begitu juga ketika kita dekat bergaul dengan orang-orang yang hina, maka Allah Subhanahu wa ta'ala catat dan golongkan kita sebagai hamba yang hina. Jadi kepada siapa kita bergaul, maka kita di situ ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah saya akan membaca sedikit dari kitab yang biasa kita baca untuk mengambil keberkahan pengarang kitab, dan ia juga penyusun wirid yang kita baca tadi. Dan untuk namanya tausiah kita serahkan sepenuhnya kepada tamu kita Al-Habib Da'i Allah Al-Allamah Al-Habib Muhammad bin Hamad Al-Jufri. Dan saya mohon minta antum nanti dengarkan dari beliau. Saya berupaya untuk menerjemahkan sebaik mungkin. Qala al-mu'allif musannif Imam Syekhul Islam Qutb al-Awwal Syarh wa Qasribat wal Bilad Habibullah bin Ali Muhammad hadath fi ta'rif al-masajini wal wasail imaniyah ila an qala radhiyallahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumi bidarin amin wa radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Fadlu ma'i zamzam wal yakthir min syurbi ma'i zamzam fa innahu khairu ma'in ala wajhil ardi kama qala alaihi salam. Wa qala aidan ma'u zamzam lima syuriba lah wa innaha ta'amu ta'min wa shifa'u suqmin. Wa qad shariba minha jama'atun min al-akabir matalib syarifah fananuha bi fadlillahi barakatihi wa bi barakati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma yanbaghi la khair wallahu a'lam. Sekali lagi saya mengharap antum mendengarkan dari beliau. Saya berupaya untuk menerjemahkan sebaik mungkin, dan mudah-mudahan apa yang kita dengarkan bermanfaat bagi kita dan Allah mudahkan kita untuk mengamalkannya. Allahumma amin. Kepada tamu kita Al-Habib Al-Allamah Da'i Allah Muhammad bin Hamad Al-Jufri Al-Mansib, kita mintakan waktunya. Sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah. Udhkuru salata ala nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bitawakkuli alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memerintahkan kita semua untuk selalu bertawakal kepadanya. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad afdala man tawakkala ala rabbih subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah senantiasa limpahkan salawat salam terhadap junjungan kita Nabi Abu Muhammad sebagai seorang hamba Allah yang paling afdal dalam bertawakal kepada Tuhannya Allah. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Dan mudah-mudahan limpahan salawat salam itu juga Allah limpahkan terhadap keluarganya, sahabatnya, para mengikutnya sampai hari pembalasan dan setelah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في هذا المجمع الكريم
كان أوله اتباع للنبي صلى الله عليه وسلم. Dalam pertemuan kita yang agung ini, awal mulanya adalah kita mengikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلما أن وفقنا الله عز وجل لأداء فريضة الصبح وفقنا بعد ذلك لأن نردد سنة من سننه صلى الله عليه وسلم وهي أذكار الصباح. Setelah kita melaksanakan salat subuh berjamaah, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala mudahkan bagi kita untuk mengulang-ulang sunnah-sunnahnya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita baca tadi dari zikir-zikir yang disunahkan untuk kita baca di pagi hari. وليس سنة أو سنتان أو ثلاثة أو أربع أو ذكر أو ذكرى أو ثلاثة أو أربع، بل أذكار ما شاء الله فاقت 15 سنة أو ذكرا. Kita tadi tidak membaca hanya satu zikir, 2, 3, 4 zikir, tapi kita membaca tadi Masya Allah zikir yang cukup banyak dan yang sangat banyak, lebih daripada 14 macam zikir. والنبي عليه الصلاة والسلام دائما يعلم أمته هذه الأذكار ليكونوا في حماية من الله عز وجل من جميع المضار. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu mengarahkan umatnya untuk membaca zikir-zikir seperti ini agar Allah Subhanahu wa taala menjaga selalu umatnya dari semua mara bahaya. بل ويعاتب على تركها صلى الله عليه وسلم. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencela bagi setiap yang meninggalkannya sallallahu alaihi wasallam. ويلوم الرجل من أمته إذا نساها أو غفل عنها. Dan Rasulullah mencela setiap seorang dari umatnya apabila ia melupakannya, meninggalkannya. فقد جاء في صحيح مسلم Maka sungguh telah datang dalam riwayat dalam kitab Sahih Muslim, وروى أيضا ابن حبان, diberikan juga oleh Imam Ibn Hibban, وذكر ذلك أيضا الإمام النووي في كتابه الأذكار dan disebutkan juga hal tersebut oleh Imam Nawawi dalam karya beliau Al-Adhkar. بأنه جاء رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام Sesungguhnya kala itu datang ada seseorang menjumpai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فقال يا رسول الله ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. Aku ya Rasulullah tadi malam telah namanya terkena sengatan kalajengking. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام أما إنك لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضرك. Rasul mengatakan, andaikan engkau tadi ketika di sore hari membaca kalimat zikir tadi, a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, insyaallah sengatan itu tidak akan membahayakan. وكأن النبي عليه الصلاة والسلام يخبره بأن الذي أصابه لم يكن ليصيبه لو أنه اتبع سنته. Rasulullah seakan-akan mengarahkan ini sahabat, setelah ia mengenai sengatan akrab kalajengking untuk baca doa itu, andaikan ia membaca doa tersebut, insyaallah dia tidak akan terkena sengatan kalajengking. فنحن يا أمة النبي محمد من أعظم الأمم حظا ونصيبا من الأذكار. Dan kita sebagai umat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita termasuk umat yang paling banyak nasib kita, karunia Allah yang diberikan kepada kita dari zikir. وهذه الأذكار لو قلناها بصدق ومحبة واتباع لكفتنا جميع الذي نشتكي منه الآن من المشاكل والمصائب. Kita kalau memang betul-betul membacanya dengan sungguh-sungguh, dengan cinta kepada Nabi Agung Muhammad yang mengarahkan kita untuk membaca zikir-zikir tersebut, insyaallah kita tidak akan tertimpa berbagai macam musibah petaka di masa ini. وكان الصالحون يتعجبون إذا رأوا أحدا أصابته مصيبة أو وقع في مشكلة. Orang-orang dahulu, orang-orang saleh di kalangan kita, terutama orang-orang dahulu, mereka merasa heran kalau seandainya kita tertimpa oleh satu musibah. ثم بعد ذلك لا يتوجه إلى سنة النبي عليه الصلاة والسلام أو إلى كتاب الله سبحانه وتعالى. Kemudian apalagi setelah itu, setelah kita tertimpa musibah, kita tidak namanya mengarahkan diri, kita memberikan motivasinya untuk namanya membaca zikir-zikir atau doa-doa atau membaca kitab suci Al-Quran.
ومن هؤلاء الصالحون الإمام جعفر الصادق ابن محمد الباقر ابن علي زين العابدين ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب عليهم رضوان الله أجمعين. Di antara mereka adalah Imam Sayyidina Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib, semoga Allah mencurahkan ridha terhadap mereka semua. وهو إمام من أئمة أهل السنة والجماعة. Ia salah satu imam daripada imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. بل الفقه الذي عليه الشافعية والحنفية والمالكية والحنابلة كلها مستمدة من علم هذا الإمام. Bahkan ilmu fikih, ilmu agama yang diambil oleh para imam-imam besar, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah, mereka mengambil semua dari sumber beliau, Imam Ja'far Shadiq. نعم. فقد قال الإمام الشافعي بأن الناس عالة في الفقه على أبي حنيفة. Imam Syafi'i pernah mengatakan bahwasanya manusia ini semua mereka namanya seperti keluarga atau mengambil ilmu ini, fikih ini dari Imam Abu Hanifah. والإمام أبو حنيفة النعمان كان يقول لولا السنتان عند جعفر الصادق لهلك النعمان. Imam Abu Hanifah yang bernama Nu'man, beliau mengatakan dalam pernyataannya, kalau bukan karena 2 tahun belajarnya aku dengan Sayyidina Imam Ja'far Shadiq, maka aku akan celaka. نعم. إذا عرفنا بأننا الآن في واحد من واحات وفي بستان من بساتين أهل السنة والجماعة. Dan dengan itu kita tahu bahwasanya kita telah namanya duduk di salah satu kebun dari kebunnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. وهو الذي كان يقول ولدني الصديق مرتان، أي أنه من أمهاته من كانوا في نسبتهم إلى سيدنا أبي بكر الصديق، فيقول ولدني الصديق أي سيدنا أبو بكر الصديق مرتان، أنه ينتسب إليه من جهة الأم مرتان. Imam Ja'far Shadiq beliau mengatakan, aku dilahirkan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu 2 kali, yaitu beliau dari sebelah ibunya ada anak cucunya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi beliau mengatakan saya bernasab kepada beliau 2 kali. فماذا كان يقول هذا الإمام؟ Apa yang diucapkan oleh imam ini? كان يقول عجبت لأربع يغفلون عن أربع. Aku merasa heran dari 4 perkara ketika ditimpakan oleh Allah terhadap seseorang, kemudian dia melupakan 4 perkara. من هؤلاء الأربع؟ Apa 4 perkara itu? أولهم صاحب الغم والهم. Yang pertama, seseorang yang sedang dalam keadaan sulit dan menghadapi masalah yang dianggap tidak ada jalan keluarnya. وثانيهم صاحب المرض والضر. Dan yang kedua, orang yang tertimpa penyakit dan membahayakannya. وثالثهم صاحب الخوف. Yang ketiga, orang yang merasakan ketakutan. ورابعهم صاحب المكر الذي يمكر به الناس. Dan yang keempat, seseorang yang telah banyak membuat sesuatu yang membahayakan orang lain. الإمام جعفر الصادق يتعجب منهم. لماذا يخافون؟ لماذا يكونون في هم؟ لماذا يبقون في الضر وهم يغفلون عن 4 أذكار؟ Imam beliau merasa heran kenapa semua yang dinyatakan dari penyakit-penyakit atau sesuatu yang menimpa kita tertimpa kepada salah satu di antara kita, padahal kita memiliki 4 perkara. فنبدأ بالأول. Maka saya akan mulai dari yang pertama. صاحب الغم. Seorang yang tertimpa masalah yang membuat kalut pikirannya. عجبت لمن ابتلي بغم كيف يغفل عن قول الله تعالى لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Aku merasa heran terhadap seseorang yang tertimpa namanya pikiran yang kalut atau bahasa kita galau. Bagaimana ia merupakan kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. لأن الله تعالى يقول بعدها فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Karena Allah ketika melantunkan ayat itu dalam Al-Quran, Allah menyatakan, maka kami telah kabulkan baginya, artinya ucapan yang di kalimat la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, dan kami selamatkan ia dari masalah.
kesumpakan pikiran yang kalut yang menimpanya, yang ia rasa tidak ada jalan keluarnya dari masalahnya. وقد جرب بأن من أدمن هذا الذكر كثيرا وهو في غم بأن الله عز وجل يرفع عنه الغم مهما كان هذا الغم. Dan sudah dicoba, artinya manjur mujarab bagi setiap orang yang namanya mendawamkan, yang selalu memperbanyak dari kalimat zikir ini, apapun masalah yang telah namanya menimpa dirinya, yang membuat pikirannya namanya menjadi kalut, yang tidak ada solusi baginya, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan baginya solusi. ويقول بعدها أيضا هذه الآية وكذلك ننجي المؤمنين. أنت مؤمن الله سيفعل بك مثل ما فعل بسيدنا يونس ابن متى. Dan setelah itu Allah mengatakan, begitulah kami selamatkan hamba-hamba yang beriman. Engkau kalau membaca zikir tadi, maka Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan engkau sebagaimana Allah menyelamatkan Nabi Allah Yunus bin Matta. فلا تكن ضعيفا أمام الغم وأنت معك هذه الآية. Jangan engkau menjadi seseorang yang lemah ketika engkau tertimpa namanya penyakit pikiran yang kalut itu, padahal engkau memiliki ayat ini. ونحن الآن في سورة الأنبياء. Dan saat ini kita di surat Al-Anbiya. ونبقى فيها. Dan insyaallah kita masih dalam surat Al-Anbiya. عندما نذكر صاحب الغفلة الثاني. Ketika kita mengingat seorang yang memiliki kelalaian yang kedua. وهو صاحب الضر. Ada orang-orang yang tertimpa mungkin penyakit atau masalah membahayakannya. صاحب المرض. Seorang yang tertimpa penyakit. يقول سيدنا جعفر الصادق عجبت لمن ابتلي بضر كيف يغفل عن قولي ليس يعني قول الله تعالى عن قولي لأنه فيه تحريف للمناسبة عن قولي ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Aku merasa heran terhadap seseorang yang tertimpa bahaya atau penyakit. Ini bagaimana ia lalai dengan dari ucapannya. Ini artinya bukan ayat secara utuh, tapi namanya ada sedikit namanya perubahan dalam kalimatnya. Rabbi inni masani dzurru wa anta arhamur rahimin. لأن الآية في سورة الأنبياء يقول الله عز وجل فيها مخبرا عن سيدنا أيوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ولكن في الدعاء تقول ماذا؟ ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Dalam surat Anbiya Nabi Allah Ayub mengatakan, Anni masaniyad-dur Rabbi anni mas'an, kalimatnya anni, tapi dalam diri tadi Rabbi inni, bukan anni masaniyad-dur wa anta arhamur rahimin. Fa inna Allah azza wa jalla yaqulu ba'daha fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhur. Maka Allah setelah mengatakan ayat tersebut cerita tentang Nabi Allah Ayub, maka kami kabulkan namanya doa namanya yang dilantunkan olehnya, dan kami selamatkan ia dari penyakitnya. Wa nantaqilu ila sahibil ghaflati tsalitsa. Dan kita pindah ke seorang yang melalaikan yang hal yang ketiga. Walakin nantaqilu min suratil anbiya ila surati Ali Imran. Akan tetapi kita berpindah dari surat Al-Anbiya ke surat Al-Imran. Allah Azza wa Jalla yaqul alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Allah mengatakan dalam surat tersebut, Allah menyatakan, mereka mengatakan sesungguhnya itu orang-orang kafir kepada para sahabat, sesungguhnya kami telah mengumpulkan pasukan yang banyak. Fakhshawhum ay khafuhum. Sehingga para sahabat mungkin merasa takut atas ancaman tersebut yang dilakukan oleh orang-orang. Yaqulu Sayyidina Ja'far as-Sadiq wa ajibtu liman ubtuliya bi khaufin yaghfalu an qawli Allah ta'ala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maka berkata Imam Ja'far Shadiq, aku merasa heran bagi seseorang yang tertimpa rasa takut. Kenapa ia merupakan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Fa inna Allah azza wa jalla yaqulu ba'daha
بعد أن قالوا حسبنا الله ونعم الوكيل ماذا قال الله عز وجل؟ من يحفظ؟ الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. الله الله ما أحلى هذه الآيات كلمات سبحان الله. Maka Allah pun mengatakan setelah Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang namanya apa yang diungkapkan oleh orang kafir Quraisy kepada para sahabat yang membuat mereka merasakan bahwasanya sahabat ketika mengetahui sudah orang-orang berkumpul untuk menyerang mereka kota Madinah, Rasul dan para sahabat, mereka akan merasakan takut. Tapi ternyata apa yang mereka isukan dan mereka kabarkan itu membuat namanya bertambah keimanan para sahabat dan mereka mengucapkan kalimat hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka ketika mereka mengucapkan kalimat tersebut, maka mereka berbalik dengan nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada mereka. Mereka tidak tertimpa satupun apa yang dikhawatirkan terhadap mereka. Alangkah indahnya atau manisnya ayat ini yang dilantunkan oleh Allah. فالمؤمن إذا أصابه الخوف مباشرة يقول حسبي الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ولا يتجه إلى البكاء أو اللعن أو السب. ما ينفعه هذا، لا ينفعه إلا أن يتوجه إلى الله سبحانه وتعالى مالك الملك ويقول حسبي الله ونعم الوكيل. إذا قالها مرة واحدة بصدق فإنه لن يخاف بإذن الله. Maka andaikan kita tertimpa mungkin rasa takut atau seseorang membuat kita atau menakut-nakuti kita dengan sesuatu, maka selayaknya kita tidak namanya mencacinya, memakinya atau mengutuknya atau lain sebagainya, karena semua itu tidak bermanfaat. Seharusnya kita kembali kepada ayat tersebut, yaitu mengucapkan kalimat hasbiyallah wa ni'mal wakil atau hasbunallah wa ni'mal wakil. Insyaallah Allah walaupun diucapkan hanya satu kali dengan sungguh-sungguh, insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan dari rasa takut itu. فننتقل إلى صاحب الغفلة الرابعة. Dan kita akan pindah kepada seorang yang melalaikan hal yang keempat. وننتقل من سورة آل عمران إلى سورة غافر. Dan kita berpindah dari surat Al-Imran kepada surat Ghafir. يقول سيدنا جعفر الصادق وعجبت لمن ابتلي بمكر الناس يمكرون به من حوله يريدون أن يضرونه أن يغفل عن قول الله تعالى وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Aku merasa heran terhadap seseorang yang semua orang yang ada di sekitarnya itu berupaya mencari celah, mencari cara, mencari bagaimana untuk untuk melecehkan atau membuat masalah bagi dirinya. Maka kalau seandainya beliau mengatakan orang tersebut membaca kalimat yang ada dalam surah Ghafir wa ufawwidu amri ilallah, aku serahkan masalahku, perkaraku ini hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha tahu terhadap hambanya. وهذا كثير Dan ini terjadi banyak di tengah-tengah kita, في هذا الزمان terutama di masa ini. حتى عند الأطفال الصغار في المدارس وغير ذلك. Bahkan sampai di anak-anak yang namanya masih di madrasahnya. وبين التجار في الأسواق. Dan antara orang-orang tajir, para dagang di pasarnya. حتى أن بعضهم يخاف أن يصل بعض أهل المكر بأن يفعل له سحرا. Bahkan sebagian mereka merasa takut dari selainnya untuk namanya orang-orang yang untuk mencari celah, membahayakannya, itu takut di sihirnya. المصيبة هنا أن يلجأ الخائف إلى ساحر آخر. Musibahnya ini kalau memang orang yang ditakuti itu tahu dia akan diperbuat itu, maka ia mencari tukang sihir yang lainnya. أنت لست مؤمن.
Beliau, engkau bukan seorang yang beriman kalau begitu. لست مسلم. Bukan orang yang muslim. كيف تذهب إلى ساحر؟ Bagaimana engkau namanya mendatangi tukang sihir? مرأة تخاف من مرأة أخرى أن تأخذ منها زوجها، تتزوج مرأة تذهب إلى ساحر لكي يساعدها على أن زوجها ما يحب غيرها. Ada seseorang karena cinta mungkin atau ditakut suaminya diambil oleh perempuan lain, maka ia datang ke tukang sihir. Tukang sihir dia datang untuk bagaimana suaminya ini tidak direbut oleh wanita lain. أين أنت من القرآن؟ Di mana engkau ini dari Al-Quran? الله يقول من قال هذه الكلمات يقول بعدها فوقاه الله سيئات ما مكروا. Allah mengatakan setelah Allah mengucapkan kalimat tadi wa fawwida amri ilallah innallaha basirun ibad, maka Allah Subhanahu wa taala akan selamatkan dan jaga ia dari apa yang dilakukan oleh selainnya dari tipuan atau cara-cara yang ingin membinasakannya. فقط لا نكمل الآية. Hanya itu tidak, kita akan sempurnakan ayatnya. وحاق أي رجع وحاق بآل فرعون سوء العذاب. Dan Allah mengatakan haq, itu kembali Fir'aun dan bala tentaranya untuk mendapatkan adab yang buruk dari Allah Subhanahu wa taala. فما أجملها من كلمات تعلمناها في هذا الصباح. Alangkah indahnya kalimat-kalimat yang kita pelajari di pagi hari ini. إذا قلناها بصدق فإننا بإذن الله عز وجل لن يصيبنا الغم ولن يصيبنا الضر ولن يصيبنا خوف ولا مكر إن شاء الله. Kalau kita namanya amalkan 4 perkara ini, insya Allah kita tidak akan tertimpa hal-hal tadi seperti tadi, tidak tertimpa namanya pikiran yang kalut, tertimpa namanya sakit, tertimpa rasa takut, dan namanya tertimpa takut bahaya yang ditimbulkan dari orang lain terhadap kita. ولكن نريد عمل. Akan tetapi saya inginkan kita mengamalkannya. ما نريد الغفلة أن تكون هي المسيطرة علينا. Saya tidak menginginkan kelalaian itu yang menguasai diri kita. ومن أجل ذلك نريد أن نقرأ هذه الأذكار كل ذكر 3 مرات الآن. Karena itu saya ingin namanya mengajak kalian semua untuk mengulangi zikir-zikir tadi 3 kali. فنبدأ وقولوا معي لكي نحصل على بركة هذه الأذكار. Dan kita akan mulai dan kalian ucapkan zikir itu setelah aku agar kita mendapatkan keberkahan zikir itu. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 اللهم بحق هذه الآيات، آمين. اللهم بحق هذه الكلمات، آمين.
اللهم بحقها وأسرارها وأنوارها يا الله آمين اجعلها دافعة لكل شر آمين جالبة لكل خير آمين مصلحة لنا ولأولادنا آمين دافع عنا كل سحر وهم وعين وضر آمين اللهم اشف بها مرضانا آمين اللهم اقض بها حوائجنا آمين اللهم أمن بها خائفنا آمين اللهم أهلك بها عدونا آمين اللهم يسر بها عسرنا آمين اللهم سخر لنا بها كل شيء آمين يا رب كل شيء يا الله. ويا مالك كل شيء يا الله. ويا رب كل شيء يا سخر رب. لنا كل شيء آمين. ولا تسلط علينا شيء آمين وادفع عنا شر كل شيء آمين وآتنا خير كل شيء آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. يا أرحم الراحمين آمين. يا أرحم الراحمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kalau seandainya ada yang mau antum tanyakan, fadhal. Kalau mau ditanyakan, fadhal. Mumpung beliau di sini. تفضلوا أسئلة سؤال حتى من خارج الدرس مش مشكلة. Nah, pertanyaan walaupun di luar tema tadi tidak masalah kata beliau. Alhamdulillah. Sambil-sambil kita tanya fadhal. Kita ucapkan terima kasih yang besar kepada beliau. Tapi beliau tadi ngomong saya minta ini diamalkan buat kebaikan kita, Pak. Buat kebaikan kita. Ya, kalau ada orang yang nakut-nakuti kita baca wirid tadi, hasbunallah wa ni'mal. Tapi jangan disumpahi, dimamai dan lain sebagainya. Hasbunallah wa ni'mal. Kalau takut lakinya diambil orang, bininya diambil orang, jangan datang ke tukang sihir. Jangan datang ke tukang sihir. Baca wa fa bidu amri ilallah innallaha basirun dan lain sebagainya tadi ya. Makasih banyak. Ibu-ibu Bang kalau mau tanya. Nisa. Maksud soal. Bismillah. Marhaba. Ya, ya. Kalau enggak kita mintakan beliau namanya berdoa aja. Tambah doa tadi. لا ما في سؤال الله صح؟ Habis ya. نعم. خير إن شاء الله يكفينا هذا اليوم إن شاء الله أقل بركة نلناها في هذه الساعة ما ذكرها الله لنا في القرآن ألا بذكر الله تطمئن القلوب أكيد أننا الآن اطمأنت قلوبنا جميعا بعد أن ذكرنا الله سبحانه وتعالى ونسأل الله أن يتم لنا النعمة إن شاء الله في خير وعافية. Alhamdulillah. Ya, paling minim yang kita dapatkan setelah kita tadi mengingat Allah, baca zikir-zikir yang kuat tadi, hati kita akan tenang. Paling dikit faedah yang kita dapatkan, hati kita tenang karena Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwasanya dengan ingat kepada Allah hati seseorang hamba-Ku akan menjadi tenang. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخيرات والبركات والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والخوف والقلق والتعسير
وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما آمين. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما آمين. ولا تجعل أحدا فينا ولا منا شقيا أو محروما. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته آمين. ولا هما إلا فرجته آمين. ولا دينا إلا قضيته آمين. ولا عدوا إلا أخزيته آمين. ولا مريضا إلا شفيته يا رب ولا مريضا إلا شفيته آمين. ولا مريضا إلا شفيته آمين. وعافيته. آمين. اللهم كن لنا يا مكون الأشياء ولا تكن علينا يا حي يا قيوم يا خالق الأشياء. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة ساعة البركة والإجابة نسألك اللهم رحمة ترحمنا بها وتغنينا بها عن رحمة من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. نعم عليهم المغضوب عليهم. Setelah kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Habib, mudah-mudahan beliau selalu sehat afiat dan kembali lagi datang untuk memberikan nasihat-nasihatnya, petuah-petuahnya dan zikir-zikir amalan yang kita amalkan